Zoruri notis. Amerikar hókumote US ot rifuzi bótti luwar program, yáni USRP re támai raikké hoi elan goijjé. Amerikar duara bocótir karwait ehónor rifuzir uore nuwa ordargánor dábba babote US or hókumotor hédayot ókkol faibolla UNHCR e sai táikke. Yián aró femili duara milonor karwai ókkol adde Welcome Corps or karwai ókkolore hóti goríbo. Ehónor thaimot acá gorí táikko de duara bocótilla meérbani gorí zindigir ze honó hálotore no bodoliyó. Zendilla niki duara bocótir toiyarilla hoi ham adde eskul sári don, sáru samana besi felon. Meérbani gorí mumkin asé de dúkabazi adde misá hóbor ya zañsa zañsi ókkolóttun húciyar táikko. Hóros ya modotor bodolat duara bocóti gorí dibar wada diya ya hamoré zoldi gorí dibar karwai daháibo de dúka ókkolót no foijjó. Tuáñrare duara bocótir wada diya ze honókiyóre thiañ foicá no diyó. UNHCR loi tuáñrar kesoré zoldi gorí dibo hoi tuáñrattún thiañ saá de héndilla ze honókiyóre biccác no goijjó. UNHCR or soóijjaye dubaciye ar partnar óle duara bocóti óite loi ze honó UNHCR or karwailla tuáñttún honó otte thiañ no saibó. Zodi honókiye tuáñttún duara bocótilla ze honó UNHCR or karwailla thiañ saá de óile fouren eçé report goró. Fulic or CCID dúkabazir juab diyar sentarot 0326010559 ar 0326010599. UNHCR ot e-forum estemal gorí Contact Refugee Malaysia USRAP e támai raikké de íin ókkol rifuzir uore asór foribó, zaráre Amerikat duara bocóti goráibolla zoma raká giyé. Ókkol tokkar karwai asé de ítara yó hétolla honókiyóre biccác no goríba, zará tuáñrare Malaysiattún zoldi niyalaibar modot ya kesoré zoldi goríbar modot goríbo hoó. Íin saiyó noó. Honó ham goríbar age hámica UNHCR ottún sóiyi né nasóiyi cek goró. Zodi tuáñr USRP kesoré ekzon thiañ báñgi di loizaiyaye zoma diyé de óile, meérbani gorí húciyar tákiba de ki thiañ báñgi doiyaye tuáñre Malaysiattún zoldi loizaibolla ya kesoré toratori karwai goríbar honó modot gorí nofaríbo. Tuáñr duara bocóti gorár kesor hálotor mutallek ya sofor gorár mutallek ze honó hóbororé biccác no goijjó. Zodi ofisor torfottún US hókumot ya UNHCR or IOM ya otóba RSC r ejazot faiyé de stafe taaluk gorí no aiyé de óile, honó cubá óile meérbani gorí UNHCR or ofis loi eçé taaluk goró. contactrefugeemalaysia.org. UNHCR e Refugee Malaysia website loi honó update ókkol share goríbo zeéñtte faa zaibou.